Sa mga pangenot na bareta, dating kongresista asin kandidato pagkalkalde kan siyudad ni Legazpi na si Attorney Alfredo Pido Garbin, posibleng mag-asumir pwesto matapos na diskwalipikahon kan Comelec si Alkalde Geraldine Rosal. Bangkay nin sarong lalaki na pugutan payo, nadukayan sa siyudad ni Legazpi. Sultero gadan kan malamo sa kadagatan sakop kan Legazpi City. Asin, siyam na persona arestado sa operasyon sa sarong drug den sa siyudad ni Legazpi. Maray na hapon, Lunes, Mayo 8, taong 2023. Puninan mga baretang Tatak Bicol. Madadamugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, dating kongresista asin kandidato pagkaalkalde kan siyudad ni Legazpi na si Attorney Alfredo Garbin Jr. posibleng mag-asumir pwesto matapos na diskwalipikahon kan Comelec Anbank si Alkalde Geraldine Rosal. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Naging mainit ang pagsabat kan mga suportadores ni Attorney Alfredo Garbin Jr. sa pag-abot kani sa Albay, hali sa Metro Manila kang weekend. Parehong simana kaya, kan ibaba man kan Comelec and Bank ang disqualification case laban sa presenteng alkalde kan siyudad ning Legazpi na si Mayor Geraldine Rosal. Sa desisyon, napatunayan na nagbalgar si Alkalde Rosal sa Omnibus Election Code huli sa pagdistribuer kay nining ayuda sa mga tricycle driver asin senior citizen kang Abril 2022 nalaog na sa election ban. Huli kang diskwalifikasyon, konsideradong imbalido ang boto na nakuha ni Rosal asin ang nagpanduwa kang eleksyon na si Garbin ang maribay sa pwesto. Kita po sa pinagbutuhan sa pagkaalkalde. Kita po sa nagkandidato sa pagkaalkalde. Asin kita po sa pangduwa o pinakaharaning boto na kung saan halos kabangangani kang registered voters nagboto sa satuya. So ini ang mga basihan na pinagdesisyonan kang Commission on Election. Sa presente, pigtawan pa si Rosal ning 5 aldaw para magtaon ning kasimbagan asin magkuha ning temporary restraining order. Laom na sana ni Garbin na sa laog kang 5 aldaw na ini ipaubaya na sa mga abogado asin eksperto ang magiging pinal na desisyon huli ta asinda ang mas nakakaram kang proseso. Pagabot sa pagsunod sa batas, dapat magkasagaron kita. At pinaubaya at ang gabos sa proseso. Dahil kita nagsabi na dapat di kita magsunod sa proseso. In fact, consistently, I've been talking and advising our supporters, we need to follow the process. So duman sa mga namumundo, we need to understand na may proseso ang gabos na bagay. Magigirumduman kang nakalis na Disyembre taong 2022 kang enot na nahali sa pwesto bilang gobernador kang Albay ang esposo ni Alkalde Geraldine Rosal na si former Governor Noel Rosal matapos na mapatunayan na guilty man sa pagbayular sa Omnibus Election Code. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Attorney Alfredo Garbin Jr. piglatag ang magiging tutukan sa iyang liderato in kaso dagos nang magtukaw bilang alkalde kan siyudad ni Legazpi. Problema o an issue sa ghost employees subuot sa tatauanin atensyon ni Garbin. Uyaan report. Mayong hahalion na empleyado kan City Hall, ini ang asigurasyon ni dating kongresista Alfredo Garbin Jr. in kaso dagos na siyang maiproklamang alkalde kan siyudad ni Legazpi. Sigun kay Garbin, saro sa mga advokasya niya iyoan magkaigwanin trabaho ang lambang Legazpeño, kaya imposible subuot na mangyari ang mga huring-huding dapit sa pagribay nin mga empleyado sa City Hall. Alagad pagduduon kan dating kongresista, paparaon niyan mga ghost employees sa City Hall. Bagay na mataunin oportunidad sa ibang Legazpeño, hulita prioridad daakan sa iyang liderato ang derechos kan lambang Legazpeño, kaya ang mga siring na anomalya sa empleyo ang enot sa iyang listahan. Rest assured that those who are performing and doing their function, nakakatao kay serbisyo, they kamo maghadit, they kamo mahali dyan. But for those who are redundant
o nasasayang lang ang kwarta kang gobyerno, lalong-lalo na sa pinag-aabot ng 1530 o mga ghost employee katapusan na tabi nindoy ni. In kaso dagos ng makatukaw tatawan man subuot nin prioridad ni Garbin ang mga nakapalaman sa iyang plataporma. Siring kan pagmukna nin community college urog na sa mga ferang lugar sa Legazpi. Pagkakaiguan nin on-site socialized housing para naman sa mga residenteng daing sa diring daga, arog kan mga nasa costales na barangay. I will stand on my campaign promise that if ever there will be funds for socialized housing, ang inot na policy ta is on-site socialized housing. Kung yaon duman sila naka-start sa barangay na ito, duman man matugdok ki socialized housing. Sa ibong naman kan mga piggagapong negatibong komento sa dating kongresista, mantinidong positibo si Garbin na magagampanan niya nin tultol asin matanos ang posisyon na ipigtiwala sa iyakan mga Legaspeño. Now, until makamtanta itong penalidad kang desisyon kang COMELEC asin kang Korte Suprema, bago lang sa Team APG, kundi sa bilog na Legaspeño, sana po magkasararo kita sa kauswagan kan sa tuyang syudad asin sa kapakanan kan sa tuyang mga kakian. Salamat po, Team Marinaldo. In kaso na magluwas na ang pinal na desisyon, sulamenteng laom daan ni Garbin ang pagkakaigwanin matrangkilong pagribay nin liderato para sa mga baretang tatak Bicol. Jenny Miss. Siyam na persona arestado sa operasyon sa sarong drug den sa syudad nin Legazpi. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dai na nakapalagpas sa ginibong bypass operation kang pinagsarong pwersa kang PDEA Albay, asin PDEA katanduani sa pakikipagtabang kang Legazpi City PNP. Ansyam na personang ini na imbwelto sa paggamit, asin pagpapabakal ning illegal na droga sa syudad ning Legazpi. Poko mas o menos alas 12:20 ning ugto kasudmak ang ikasarang operasyon sa sarong drug den sa Purok 3 kan Barangay Gugon sa syudad ning Legazpi. 13 gramo ning pigtutubod na shabu na nagkakantidad 88,400 pesos ang nakumpiskar sa posisyon kan mga sospek. Nakumpiskar man sa mga ini ang budel money asin nagkapirang drug paraphernalia. Sigun kay Noel Bregel, Provincial Officer kang PDEA Albay, kadaklan sa mga sospek ang dating drug surrenderies na pigpaisayrarom namang kuta sa mga programa kang gobyerno. Alagad makamundo sa nadaan na pinililiwat kan mga sospek na magbalik sa paggamit asin pagpapalakop ng illegal na droga. Ini po na mga taong ini sa sampan takikaso para madisiplina ta sinda no ta abo na ninda magbago ta igwadigding mga ibang persona na tinauan ta na rehabilitation intervention igwaman digdi ali na sa Muntinlupa. Binisto ang mga sospek na sinda Rodolfo Perez Jr., tricycle driver asin pigtutukdong drug den maintainer, Roque Blanco Leren, 47 anyos, Hector Borrero, 28 anyos asin enterong residente kang Barangay Gugon, Noel Esplana, 48 anyos security guard kang Barangay Bunot, Carlo Praino, 38 anyos tricycle driver kang Barangay Tinago, Elmir Palma, 37 anyos kan Barangay Cruzada, Ferdinand Bitara, 55 anyos tricycle driver kan Barangay Taysan, Jal Abaris Rundina, 40 anyos tricycle driver kan Barangay Bunga, asin Vincent Nicole Hurmina, 27 anyos waiter asin residente kan Barangay Barriada. Sigun kay Bregel, ang pagkakadakop sa duwa sa siyam na sospek, ang aksidente sa naman, mantang nasa katawang kaya kang operasyon, uminabot ang duwang nasambit na persona na magamit kuta ning illegal na droga. Napag-araman man, nasaro sa mga ini, ang pinadlak pa ang saindang residensya mantang nasa loob ang sayang minor de edad na aki, makagamit sa nakang illegal na droga. Para lang magduman sa drug den. So isipon po nindo kung anong tigigibon ninda, kung paano kung may mangyari duman sa aki, di ba? So yan po ang mga bagay-bagay na kaya kami padagos na ipinaglalaban ining kampanya laban sa illegal na droga. Warning sa mga nagagaramit. Urog na itong mga nakagraduate na sa tinautang intervention program, tinaokang mga local government units. Pag kamo po nadakop po duman sa raid, araw kaya na drug din na nangyari ngunyan,
sisiguraduhon mi po sa Indo na tambak na kaso ang ipapile mi sa Indo. Sa presente, nasa kustudiya na kang PDEA Albay ang mga nagka-arrestar na sospek, asin na ang pang sa patong-patong na kaso na nakapalaman sa Akta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bangkay ning sarong lalaki na dukayan sa syudad nin Legazpi, asin soltero gadan kan malamo sa kadagatan sakop kan Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Bangkay nin sarong lalaki na dukayan sa syudad nin Legazpi. Biktima pinugutan pa nin payo. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Makangurungirat ang sinapok kang lalaking ini na nadukayan sa maawot na porsyon kang Purok 8 kan Barangay Bunga sa syudad ning Legazpi. Alas 3 ning hapong kang Biyernes Mayo 5. Apwera kaya sa panggagadan digdi. Pinugutan pa inining payo kanda ipanabibistong kagibo. Sigun kay Barangay Kagawad Lari Asul. Saro sa mga residente ninda na nakaistar sa nasambit na purok ang nakadiskubre sa bangkay na napapatos paning tamong asinduguan. Kuha siya kan yang anong ibusan. Nailing niya dahil pigasan po na ito palan so nasabing kadan sa pong kanyog. Ngunya nabiglaw natakot siya eh. Nagparadalagan nagpadigdi sa kuya. Ngayon, may gadan ngaya po duman sa may parte kang Burabod. Tulos-tulos po akong nagagad kay assistensya po kang pulis. Nagapod ako sa Sipak. Sigurado man da si Asul, bako ninda residente ang naku ang bangkay. Makamurumundo sa nadang isipon na nagiging tapukan na ning bangkay ang sa indang lugar. Bako man da kaya ini ang primerong beses. Dahil mo po, aloy na panahon. Gano'n may po tapok talaga nigi sa muya. Nangangalas nga po kami sa natadigdi pa sa barangay may tinapok. Saan kaiwasan ng kung sa'y na lupalop yun. Digdi pa napili sa barangay may na samantalang ang barangay may peaceful. Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kang PNP. Ngani mabisto ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.
Soltero gadan kan malamo sa kadagatan sakop kan Barangay Lamba sa siyudad nin Legazpi. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Hasta ngunyan, dai pa makatubod si Tatay Eugenio na mayo na sa kinaaban ang saro sa mga pinakaugos niyang amigo. Kasuod makaya kan magkararigo sindang anom na magbabarkada sa Apad Beach sakop kan Barangay Lamba sa Legazpi City. Alagad ang dapat kuta na maugmang pagtiripo ninda, ang nauli sa disgrasya kan mabutod gadan ang 51 anyos nindang amigo na si Rogelio Agripa kan Barangay Bugtong, Legazpi City. Istorya niya alas 3:15 nin hapon kan magpasiring sinda sa nasambit na kadagatan. Kaiba ang duwang amigo nasa baybayon da sinda asin nag-iistoryahan, mantang ang biktima asin duwang iba pa ang nasa paglangoy naman. Perang minuto pa dan uminagi, dai na da buminatwa pa sa dagat ang biktima. Aminado siya na intero na sindang nakainom kan magpasiring sa Apad Beach. Padihon ko man, padi, si parang bugdo pala na. Ligin mo ko naman, sabit ako sa tubig, nilangoy ko nga ararong ng tubig. Alas 10 minuto ako doon pagkahiging hanap. Sigun sa sekretarya kan barangay, ini ang primerong bes na may nabutod gadan sa Apad Beach, kaya handal na ng gada sinda. Haloy naman da nidang pinagbabawal ang pagkarigos sa nasabing kadagatan. Apwera sa delikado ang pagkarigos digdi, bako da ini pampublikong languyan. Kaipuan daw sa barangay official na duman. Tawara pa nga ni sa family. Kaya sa barangay official, ito si para ma-update din so kung anong nangyari. Sa ibong mandaakan sa indang pagbabawal, may mga madudunong mandaang dayo na tuyong pigahalian barbed wire sa palibot kan Apad Beach. Nasaro ko tada sa mga medyos ninda, ngani mapundo na ang mga nagpapasiriring sa nasabing languyan. So may-ari nga ni kaan, ang abot na yung pagparapalaugan kasi inot na inot, ang dakulo na idarasinda duman na mga basura, tapos asigurasyon kan barangay, mas magiging maigot na sindangunyan ngani dai na mautrupa ang siring na insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Pag-asa nagpatanid sa labing init kan panahon na posibleng mamatean ngunya na si Mana. Nagbabalik si Carmelo Balya. Sa trabaho sa construction, init asin urandaan perming kalaban ni Tatay Felix. Kaya naman ngunya na laben init kan panahon, ingat nang gada siya sa maraot na epekto kay ini sa salud. Apwera sa sadiri, permi niya madang pigpapagirom duman sa iyang mga pag-iriba sa site na ugalion permi pag-inom nin tubig, ngani day ma-dehydrate asin makaibitar sa heat stroke. Mainit gayod talaga, rugado ang trabador. Pag gari ang karabaw ngani, naglalabog ang tawo pa kaya. Sigun sa pag-asa, importanteng mamantinir kan kada individual ang pagiging hydrated. Urug pang abuton sa 43.44 grados sentigrado ang namamate ang heat index ngunya na aldaw sa syudad nin Legazpi, na delikado ng gad na maray sa salud kan tawo. Magtataw iniyo sa tuyanin mainit o marasahas na na panahon. Ngunya na aldaw pati naman sa mga masunod na aldaw. Sa ibong kanlabing init, posible man giraraydaan mga kalat-kalat na pag-uuran urog na tuyong hapon asin banggi na epekto kan easterlies. Itong day man naharaloy ng mga pag-uuran, mga 32 minutes or mga 1 hour to 2 hours man sana. Din mga isolated nga na siya, pwedeng. Mientras tanto, kasubagong aga kan dagos ng nakaluwas sa Philippine Area of Responsibility and Low Pressure Area na pigbabantayan kan pag-asa. Mayo man nakabanderang gale warning, kaya salbado man ang pagpalaot para sa mga saradit na lunadang pandagat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!